C'est parti. Ouais, François. Hop. Hop. Je peux rendre comme ça. Ah, je savais qu'elle avait une. Ah, elle est jolie. Elle est jolie. Et voilà. Quoi? Jaune! Jaune soleil. Il est dehors. Ça se peut faire la petite là. Allez, viens voir papa. Ah, papa, il revient. Hop là. Putain, mais elle bouge. Impeccable. Déclavé encore. Ouais, ça c'est bien. Pour ton énergie un peu. Putain, vous pas chaud. Combien tu fais? Ah oui. Fais chier, go. Oh là. Putain, j'ai vraiment fait oublier. Bon, on saura pas combien fait. Merde. Shit. Elles sont bien.
Pas triste, je lui mets une branlée encore là. Oh putain, oh là là là, oh là là là. Putain ouais. Pas pareil là. Ah ma deuxième. Mais celle-ci elle est encore plus grosse hein. Putain ouais c'est... Ah ouais elle est encore plus grosse que l'autre. Oh. Oh putain. Ah cassé. Ouais. Putain le moulinet c'est enrayé quoi. Ah le moulinet c'est enrayé. Eh merde. Putain. Oh putain. T'as pété la chanson? Non non. Oh merde putain. Non non mais ça a cassé au nœud là. Putain j'étais en 28 centièmes pourtant. Ouais, attention. Oh putain. Décroché. Oh putain.